Нӕ республикӕйы ӕнӕзакъон бырондӕтты фарста куыд уынӕм, афтӕмӕй сабыргай раст кӕны. Цӕгат Ирыстоны саразынмӕ хъавынц хъӕбӕр коммуналон хауӕццӕгты нырыккон полигон. Фӕлӕ цы кӕнгӕ у горӕты кӕртытӕй бырӕттӕ ласыны куыст нывыл кӕй нӕу, уыимӕ та? Быроны контейнертӕ дзы лӕууынц, фӕлӕ фаг не сты. Цӕрджытӕ та сӕхицӕн зын нӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ фылдӕр сӕ бырон уынгты ӕппарынц. Цӕмӕн афтӕ у ӕмӕ фарста куыд аивӕн ис, уый раиртӕста не сфӕлдыстадон къорд. Дзӕуджыхъӕуы бирӕ кӕртыты цы уавӕр сӕвзӕрд, ууыл дис кӕнын нӕ хъӕуы. Хауӕццӕгты ӕмӕ быроны контейнертӕ фаг не сты. Адӕм сӕ бырӕтты дзӕкъултӕ ӕддӕмӕ рахӕссынц ӕмӕ дзагурнӕ куы фенынц, уӕд сӕ йӕ фарсмӕ зӕххы ныууадзынц. Ацы фарста куыд алыг кӕнын хъӕуы, ууыл сӕ сӕртӕ нӕ риссын кӕнынц. Сӕ ныхӕстӕм та ма бафтауынц, ацы хъуыддагмӕ профилон организацитӕ хъуамӕ кӕсой, зӕгъгӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ исчи курдиат балӕвӕрдта, бӕлвырдӕй нӕ зонын, хӕдзары хицӕутты ӕмбалад нын у ӕви нӕ, адӕмӕй алчидӕр йӕхи куыст кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фидгӕ цы паддзахадон службӕтӕн кӕнӕм, уыдон хъуамӕ кӕсой ацы фарстамӕ. Бырӕттӕ ӕмбырдгӕнӕн контейнертӕ сӕвӕрынц санитарон уагмӕ гӕсгӕ, цӕрӕнбынӕттӕм дыууын метрӕй хӕстӕгдӕр ӕмӕ 100 метрӕй дарддӕр хъуамӕ ма лӕууой. Иу бынаты фондз контейнерӕй фылдӕр дӕр хъуамӕ ма уа. Ацы домӕнтӕ ӕххӕстгонд куы нӕ уой, уӕд адӕмы бон у Роспотребнадзормӕ бахъаст кӕнын. Фӕлӕ уый размӕ бӕргӕ хорз уаид контейнерты нымӕц фӕфылдӕр кӕныны хъуыддагыл бацархайын. Ам та фӕзыны иу дызӕрдыггаг фарста. Бирӕтӕ йӕ нӕ зонынц, цӕрджытӕ уӕлӕмхасӕн контейнертӕ сӕвӕрыны фӕнд куы скӕной, уӕд сын фидын дӕр фылдӕр бахъӕудзӕн. Хауӕццӕгты иу куб раласыны аргъ у 300 соммӕ ввахс. Ацы фиддон цӕрджыты нымӕцыл адих кӕнынц ӕмӕ рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ мӕймӕ иу адӕймаг фиды 45 сомӕй фӕндзай соммӕ. Аргъ бирӕ нӕу, регионты хсӕн ӕппӕты къаддӕртӕй иу у. Уымӕ гӕсгӕ тынг зынаргъ у ӕмӕ йӕ бафидӕн нӕй зӕгъгӕ куы фӕзӕгъынц, уӕд уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Хауӕццӕгтӕ аласынӕн фиддонтӕ сбӕлвырд вӕййынц, цас бырон ӕмӕ куыд арӕх ласт ӕрцӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Алцыдӕр скӕнӕн ис цӕрджыты фӕндонмӕ гӕсгӕ. Ивддзинӕдтыл хъуамӕ сразы уой бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджыты 50 процентӕй фылдӕр. Уынаффӕ та рахӕссынц цӕрджыты иумӕйаг ӕмбырды ӕмӕ йӕ фӕхӕццӕ кӕнынц разамынддӕттӕг компанимӕ кӕнӕ хӕдзары хицӕутты ӕмбаладмӕ. Там типа этим, типа этим. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы зӕгъынц, горӕты цы мин ӕмӕ ӕрдӕг контейнеры ис, уыдон фаг сты. Уыимӕ адӕм разы не сты. Кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ хӕдзӕртты фарсмӕ уавӕр аивын сӕ бон у. Цӕрджыты ӕмбырды сӕ хъӕуы иумӕйаг уынаффӕ рахӕссын, бӕлвырд ведомствотӕм курдиат бадӕттын ӕмӕ бырӕттӕ ласынӕн фылдӕр фидын. Фарста афтӕ ӕвӕрд у, ӕмӕ адӕмӕн ӕрмӕст дыууӕ хъуыддагӕй равзарыны бар ис, кӕнӕ фылдӕр фидын, кӕнӕ дзаг урнӕтӕм кӕсын. Биджелты Бертӕ, Галина Григорян, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.